Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум, вежарий, йижарий. Кхайкар де воал со шоай вежарашка, мехкахой. Митинг 26 числа у бетта арадовла деза. ДӀа мел хезар а, хоза мел дар а, со сий могаш воацаш ва, могаш валаре, эггара хьалха цига латтаргвар со. Цу метте, цу митинге хьалха ший вар. Ахар яхар хьаде. Ассаламу Ӏалайкум. Де дика йолда шун массане а. Тхо ГӀазнен тайпан кхайкарал де гулденнад тхо укхаза. ХӀанз вай латтача положенех, вайна ма харра, арадаьккха, в первом чтении чакхдаьккха, цу вайна тӀалатташ болча хьакимашка дӀачу а денна, депутаташа, дий хьона, первом чтении чакхдаьккха, тийшаш белха, вайна тийша бола къаман хургболаш закон да, цхьаккха сагага ца хоатташ, референдум ца еш, цхьан саго, дий хьона, шийна дагадехача тайпара вай лаьтташ дӀадала, республика кхыча дӀатоха, наименование, дий хьона, хувца, кхыбола тийша болх чакхбаргболаш закон да арадоаккхаш. ТӀаккха хьадувцар фуд, хьалхашка, дий хьона, парламенто тӀавиллачо из закон, из абзац йоаяьй оаха, тха бехк дац из, из, дий хьона, йоаяь абзац корайоагӀаш яц, из хьан йоаяьй ховш дац. ХӀанз иштта цо яхача тайпара, хӀанз-м абзац мара йоаяь яц, из хьа сенна деш да? Вай республике йоае, вай республика дӀаяккха, кхычара вай дӀакхийтта, дий хьона, вай къам, дий хьона, дохадаь, гӀазкхий аьнна аьлча, кхыча къамашца растворить даь вай, дий хьона, истори, вай гӀулакхи, вай деррига, дий хьона, дӀа а даьха, вай иштта дохаде гӀерташ закон да арадоаккхаш. ХӀанз шинарча дийнахьа, 26-го, берригача мохка гуллуш ба митинге. Тха дехар да, орцагӀ довла, Ӏохайша ма дагӀа, вай цӀагӀа дагӀаш а, вайна, дий хьона, Дала хьакхелла хӀама ца ховш, дий хьона, из тийша болх баь, хьалха, дий хьона, вай дӀаденна лаьтташ мо дӀаденначул тӀехьагӀа мара вайга хьа ца оалаш, хӀанз из де гӀерташ да, вай хӀирашка, дий хьона, вай Пригородный района, кхы дунен тӀа вай ювца йиш йолаш хургдоацаш, из а дӀаяла гӀерташ я, ара а даьнна, вай, дий хьона, дӀаала деза, вай берригача мехка, дерригача дунен тхо раьза дац цу гӀулакха. ДӀалуш хуле а, оаха, дий хьона, референдум яь, проголосовать даь, деррига къам раьза долаш де дезаш хӀама да из, иштта дар из закон хьалха. Из закон, дий хьона, хийца-хийца, цун из пункт, дий хьона, дӀа а яьккха, из яйна пункт кхы хьа ца лохаш, иштта чакхдоаккхаргдолаш ба ераш. Хьаарадовла деза, зӀамига вар, воккха вар, хьаараваьнна могаш вар, дий хьона, тайпан мел вар, мехка мел вар, иштта, дий хьона, из хьаотта деза вай. Вай даьша оалаш ма дий, вайна ха ма хой из, цхьа саьрг, дий хьона, хьакаглу, хьакаглу ба, хьакагбича. А дуккха саьргаш бе дехка, уж хьакагбе хьавелаш каглац, из мо вай дукха мел хила, укх Ӏаьдало вайна де хӀама дац, вай тийшаболх вай чакхбоалийтаргбац, хьагӀаргдола деза дерригаш а. Вай дукха мел хила, вай дӀаяхар, вай леладер дӀатӀаэцаргда, Ӏаьдало эцаргда, Ӏо, дий хьона, Москве багӀача хьакимаша эцаргда. Из дехар де, вай къамага дий хьона, вай тайпанга дий хьона, мел волчун обращени хьагулденнад тхо, иштта Дала аьттув боаккхалба. Со йистхургва, вежарий, тахан вай барт цхьаъ баь, вай цхьоагӀо йолга, вай малаш да, укх тайпан юкъе, мехка юкъе хьаарадайна хьаухаш деза вай. Вай дукха дац. Вообще гӀалгӀай дукха дац вай укх мехка. ТӀаккха укх еррига дунен дӀахозар. ХӀанз дукха ма йий ер роликаш, интернет, иштта хьабаьхка корреспонденташ хила там ба. Вай, дий хьона, ший варг хьаараваьнначул тӀехьагӀа мара вся республика как один стали, аьнна, тӀаккха мара алац. Цу Ӏаьдало тӀаккха мара, дий хьона, вай яхачунга ладувгӀа безам болча паччахь хургвац. Цудухьа цхьан хӀамах вай кхераш дац, вай яхар хӀама дац, вай бокъо я вай хьаехаргар, дукха хала хӀама дац. Вай даьша, дий хьона, кхы ший дича хала хиннача Ӏайшай, ер кхы дукха хала хӀама дац, но вай барт цхьаъ хила беза. ХьаарадовгӀа деза вай ший варг. Балха вар, воацар хьаараваьнначул тӀехьагӀа мара ховргдац вай молча наха. Иштта дехар да, зӀамигар, воккхагӀар, хьайса доацаш, Магасе, 26-го вай вӀашагӀкхета деза, Дала аьннадар. Дала аьттув боаккхалба вай деррига. Амин.